Talofa atu i lenei taeao le Aso Gafua o tatou tala fou. I tala tomua, ua toe tofia nei le Afioga Papali'i John Taimalelagi e avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga, faamaonia mai e le Afioga i le Palemia, Lauliliu Malietoa Leuatea Schmidt. O le toe tofia i le Afioga Papali'i, o le a toe faaauau ai lona tofiga mo le isi 3 tausaga o i luma. I nisi o tala, ua finagalo le Afioga i le Palemia Lauliliu Malietoa Leuatea Schmidt e aumai ni faiaoga i atunuu mamao e fesoasoani i le aoaoina o alo ma fanau a le atunuu. O le manatu o le Afioga i le Palemia, ona o le pau o le iuga o suega a alo ma fanau o lenei tausaga, aemaise lava i le mataupu o le gagana faa-Peretania ma le matematika. O lenei mataupu sa faaali foi finagalo o nisi o le atunuu e le tuuaia le galuega a le mamalu o faiaoga, ma e le faaleaogaina le tautiga na aotauina ai alo ma fanau o le atunuu. E 25 i latou sa nofo sala i le falepuipui ua magalo mai le palola. E 71 i latou na talosaga, peitai ua na o le 25 na talia. Ua tatalo nei i tua i latou ma aiaiga e saini le Ofisa o Leoleo seia maea le taimi faatapulaa ua tuuina i ai. Ua nisi o talosaga o lo o fai ai pea le iloiloga a le Komiti o le Palola e aofia ma le ma'i faioso sione. I tala mulimuli, e tumau pea le faaiuga a le Afioga i le Palemia i le avea ai o le Afioga Magialese Kati Fiaui ma Taitaifono o le itumalo Faasaleleaga Numera 2. O le mataupu lenei, na aumai i le savali a le itumalo i le Afioga i le Palemia, peitai na teena i lona finagalo lenei savali. O lo o talia pea isi laasaga o le a ui ai le itumalo, peitai e tumau pea le finagalo o le Afioga i le Palemia i le avea ai o Magele e fai ma Taitaifono o le Fono Faavae o le itumalo. O tatou tala fou na mo lenei aso Gafua, mai le Leitio 685, manuia le aso.